A bai, nan no a ni pisa yu ni nada, nan a manda mi rechtstreeks na e dokter, pasobra e dokter ke papia ku mi, kual ta e kinderarts di nan ku a pasa e angua. Anto bra el a splika mi ku e si el a admití tambe ku por ta e vakuna, pero laga nos no deskartá ku por ta un kuminda. Mi di ku nan no, e ta e vakuna. Anto ta e tèst di sanger so por aklará esei, kual ta kos ku nan a nenga mi for e dia unu. Dus mi di ku mi no bai den diskushon kuné. Anto ora e ta manera ke prata e gut van ya ku dòkter por hasi fayo, laga nos tene netjes pasobra uiteindelijk zijn we allemaal afhankelijk van elkaar. Asina e di. Mi no a bai den masha diskushon kuné, mi di kuné wak ami ta bloedonderzoek mi ta warda, dòkter Bakker a atendé e yu, mi ta warda resei. El a manda un email pa dòkter Bakker ku e tambe ke ta na altura di kiko ta pasando ku e resultado despues. Anto vandaar pa nos wak kiko ta pasa si e yu ta sigui vakuná si òf no. Pero a base di e bloedonderzoek tambe mi ta spera ku nan por saka afó si tin un remedi pa yu, pasobra e remedi ku el a haña awor aki pa aliviá e grawatashi ta alivi'é, pero e no a solushoná e problema. Pasobra despues di bintikuater ora e ta kuminsá grawatá atrobe. Anke ku e yu ta zita heel veel beter uit ku wowo, e no ta rebolteá manera promé, pero e grawatashi ta ei kontinuamente. Awor mi no sa ku ta su kurpa mes tin ku verwerk'é òf tin un remedi ta eksistí pa yud'é. Dus e bloedonderzoek esei, mi ta kere esei por determiná kiko ta bai pasa. Anto bra fast forward na awe, ora mi a kaba di sali for radio di Tico, klaar ku a bisa mi bai IND. Uiteindelijk mi a yena e van rechtswege ku nan a pidi, paso ya, bon bo gana nan. Mi a yen'é, mi a paga e shen trinta i piko ku nan ta pidi pa e papel. Anto bra loke a mi falta ainda ta e bewijs van inkomen, kual lo mi bai regla mañan ku mi accountant pa mi hiba djaluna. Nan a buta un sticker den e paspoort pa e yu por wòrdu verzekerd, kual tambe mi a sali bai regel dirèkt. Dus per mañan e ta verzekerd. Kual enton kada dia, kada kos bo ta siña algu nobo. Pasobra a resultá tambe ku despues di binti binti un e steker tampoko no ta geldig mas. Ke men ZVK no ta bai traha ku esei mas. Dus mi no sa tampoko kon nan ta bai resolvé esei pa mayornan ku lo bini, ekstranheronan ku lo bini ku e mesun problema aki pa ku nan yunan si nan tin ku bai dòkter.